Clara Zeidler on nii mõneski mõttes 19. sajandi algukümnendite ja tegelikult siis kuni Eesti Vabariigi lõpunigi märgiline kuju, sest ta esindab baltisakslust, aga samavõrra esindab ta rahvusvahelisust ja lõpuks esindab ta ka neid rahvuslike ambitsioone, mis siis ka eestlastel oli 20-30 aastatel selles mõttes, et ta töötas neil aastatel kunstitööstuskoolis õppejõuna, kus ta siis sisuliselt viis ellu Eesti kultuuripoliitikat. Tema looming, mis on põhiliselt akvarelli looming, selgelt naiselik, selgelt ka nostalgiline, just selles mõttes, et ta teeb väga palju interjööri, aga ka vanalinna ja ka loodusvaateid, kuid kas või see ruum, kus me siin seisame, on ju ka ühe tema pildi teemaks. See on Tallinna vanalinn, see on väga tuntud omal ajal huukide maja Saksamaalt tulnud kunstikaupmehed, kes siis ennast lasid ka jäädvustada oma perekonna galeriisi ja seinale, mis siin praeguses vaates on küll koopiad, aga selgelt siis on siin tüpiseeritud mingisugune nostalgiline mälestus sellest kunagisest Hansa kaupmehelinnast. Aga Clara Zeidleril on ka palju teissuguseid interjööripilte, mis pigem kajastavad siis kaasaja interjööre sellistena, nagu tema neid nägi ja ka sellest keskkonnast, mida ta nähtavasti hindas ja kust tema publik tuli.